קינת מרפא אל ציר נאמן לרבי יצחק מנדיל. מרפא אל ציר נאמן יום אוכיל ואיה חלה או יבוא ציר נאמן יסיר זאת המחלה טוב חסד יה לא יומן יהיה לו אל נחלה נפשי עלי אש פחה ואומר ידי אפחה ליבי ביין אמשך יקון דרה חי אחלי אך אך את אלה אזכרה ליבי לליבי הס אומרה ולפי מחסום אשמרה אויה לי העללי נודו לי אך לא לנה חמני נודו קולנו ונהו על מר נאנח קראו מר התבוננו עיתים מטוב לי זנח וזמן נמחץ לי קוננו ומבקשים לי תואנה ואומר כי אבחנה אלך אל הר אשכונה יקון דרה חי אחלי אך אך את אלה אזכרה מחגורת שק אחגורה עיני עיני נגרה אויה לי העללי עד כאן.